Piyakan. Di pemana ta kuwasa ka, di kamboto. Napakarambo dahil sa mga tayo na tao. Makan dari sama menunggu beras. Pasangat-sangat ka. Sa armon ng kulikod. na, ana di ka bo kakanatan na, kaniyan ka kasolayokan na, kamatila kilang tindin, ina ya tanalamat, tanalalaga, ako miniri na amina kaman na, Isay ko na tig, ako alak so kailang, sa sila na pelilang, ana pinagobos-ombosan, ano kada isay, ino bansang, na sampo a pinayogan, na talinding o madakel, na landing o langon o tawa, Masida oto kapitan na, sii sa pangoli sa ngangan na, na kapitan sii Torano, ana ando sa mala, ang kapinsan na, na masida oto kagawan na, na sala ako ya taga, na ni kagawad si Karnain na, asangko pangapalakangapal na, sa isa mo na kagawad na, kagawad si Zakaria, ana sangko mapa, alangkapan na, ading, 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 ana sa, masibaya pinaot, na, akana kinamagang kaini, ading, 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 na, abariba, sandulungan, na, matimbo ko ngabangabay, masala, malambag. Mga sumapagram, dati po sa mukita. Na imama ka, sa arman ni Remutan ko ba po. Ano, ganda mati ka. Isa ka. Masa-masa. Mana sida to saig, na niya kan laken na lalaga, sa kalan buwan iyo, patana ino kano, naka masong ya kulo na kini, ina di ta makaring keso, sa kapangi, sa isya, di ta makatuwa ngano la, sa kaisan ina salang kumono, na di ta mambokadawe, neka langon a makadansel, ato ka makatinggo mama, na mangiisa demanam, mari, anate. Ingan, ingan, makineg ka lumbayaw, na makangapa, tagapamanaw, sa ipamanggisangan ka, sa tanayan, siradang ko, diding, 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 tanggapangakan, na inangkawa, sandulok, na akabalo, ya, dabakan, na akana sumpilan, dadato, na umani sa ko isa, na dami o kakanatan, na sa kalimodan, na lalag, kabunagadan, na kanatan, na ano nga kanatan, ipan, na so, panasang pangkamot, iyan i nakaselasag ngalang, panasang bituan, na sasang panguna balo, apakineg a karilang ko, no ka, ni kaya ka maalong, ani, siyang nang kapatakenan, na sugan to nga pamikiran, na anak na kakawang amandang, sa maito sa bayo ka nga ka, sa pinsan a matowa so taw, no pagkalamilobolokan, ana apiya pangari ka akab, o pansing ka pagkamotan, sa mama si sa isilan. May pala. Ala. Talaga ko sa. Aya ko ba makabanay sa ginawang kalombayan, kagiya nang kasalokan a tago ka man salokan angka sa pagalatan. Adi, pamitowan ko sa lakating ponagi sa gona sa gagalo na siya tapang ko matan, langon oto na niya den di tebitowa sa masalamat imbok ko nga panasang panikamotan sa sangabitowan. Adi, aya den di tebitowa sa lomba aladan angka anak ko nanto na komba kapagalongi ka sa iga oyan angka maalo ni manayo so sapatan. Adi, sa timpo na gay sa gona na makinya ka tinagi, timpo na gay sa gona ka opama ka balaga sa itembo-tembo nangka sa isa ka tinag kowanan. Adi, ka opama niya bon sa lagadi ko makasasanganan ako na to na ko makanyang ka komba itembo imama si sa gizilang ka opama bo ka ginisa. Adi, ina ka pasal di tangga, timpo na gay sa gona na mataga ko gimana sa lantang na pinganatan, biyan ko a tangga ipatrani o kanggaling a pinamasangkaya ko isa lindo na kanggaling ka ando di kangganatan i maga sa kasamama. Andi, kaya ka manatiga kena kano pagani banto na misali na sa tindaga. Andi, kano monanto a gay a kuling ra ko mona kena di kakatawan i saki si saki zilan. Niyan na pamanapatan a matodi di aling ay ka kumapat sa di nindi tamatadala sa gi katimbo so sakali papa sa pisang di pagayong a sa matimbo ko nga mamota. Andi, niya ko mapisali na anting ko na gay sa gona pakinag ka inani na matimbo ko nga mamota timbo ko panabalo. Andi, panasang a bitowan angka niya ko mapisali na na magasa gida mama, mama sila tulato na di kamalato-lato ka mangalayo ikatin. Ala, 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 ala. Niya ko kapambariba sa mano talato-lato, mama si sa gisilan, ogaid na papataya, nding ka malato-lato ka mangalato, ikatina lumibada, lumabada. Andi, tamo ko pakabanay sa ladatan na anan ka nagagalo na siya tapang ko matano langon, o ta ko na ko mato na ko ba ka sabula ka sarano ko pananadano pasira sa oda ka salangkono ko sumiya dorantiya. Andi, ka sa mabula ka sarano, ipanondiri, panasang a bitowan na lamig ko pamoponan na atawa pangako pana asal kaya mambina, saki makanggo makajatinaga katondogina. Andi, karita mamogadawa, itimpo na gay sa gona, kagila sa kanani, na katawan ko pangikila. Andi, kamali do kapataw, nila datang daya, nang kakaisa tawo sa tindag, gadadan siya sutulog ko, kami nang isa mawatan. Andi, apiyang ini malaga na rase, ruma sa kapan, labi, uya, manggula, umaga, maga, mapite, inane, sa kapan, inane. Andi, niya ko na pagamalan, sila na manga towa. Andi, niya ko mekapanabat. Andi, apa di mamolong sa tawa-tawa pagkamalasay. Andi, amaba sa ladan angka na di kalo-kalo, niya o salaman ako nangka kaniya ko mamotindagan na apiya lo ka sali pagakiliman ko si gwaning gulot ko na calon na nama. Andi, dalapi sa kanggaring. Andi, tamo ko pakabanay, ina ko na to na ko makatakawi kalamambang i magasagi da mama ka na kapasra di badan i tamako kalamambang sa lobe panakanakana. Andi, idolog ko so gani nga yabi ko so kolintang sa apiya paniya ko mo kita imbalingan ko laga, isonor ko bago taw ipanasang a bitowan na makowa pantonan ke. Kena kasi. Nambi, penambuang buat ini tasi. Maritya. Maritya? Na olan. Anak a apan ka, saki pali sa mosi, sa morimbag so ponay, o tanggilingan o palaw. Aya ko kapamaribasa saki pali manga kapot, sa lomba a ladan angka, ninto aya pansalindaw, so kinangkanatan ka, sa lantang a pingganatan, ninto na tawan angka, di nangka ba sandolonan, a kapagagawa na tig o kodowa katawa dato, a tanan so talamantan, tanan a papagingatan, ka da dn a kinaporisin, lamang isa kawanan, aya nangka kalangiyan, kanakan si Paloma a di miyog kanggaganatan sa kalingodan a lalag, kanan dn ba so ayokan sa tinalitali olay a sinobid a bolawan, sakn mambo a isa niyan a di ka dn panotolan, sa mama sii sa izilan, ka niyan dn ba so magasa, a niyan impanindagan a mapanggolaon sa tod, niyan impagagamalan a mapapagonggo sa gas, labi pamanoy a gas, ibarat o mosala, a da pn a maolay-olay, ididi. Aya taman a tig akn sa ginawa ngka, a lomba aya na sa timpo na gisa ko na, na ko na anto na komba, katatakn a ka komba no ando nangka ilabo, so gambin o gambilan na, ka di balawan pakalat siya nangka patakn so gambin o gambilan na, sa mama sii sa izilan, ka na kapasa ibadan, apiya ko magasa, na di bondita to kalan labi pano pataring ka kana di ngka katawan so komawit a komawa a makopak a moyag ka padidi. Arina. Mata kali kawatan a masa. Tembo ko pakabanay sa masongo panagawi. Ini na opama ka pelondang-londang ka apiyawan. Ini ko makasananongowan. Ini dato na malidagaw a tambila ingarin. Aya niyo kasoloti nggaganatan ko dn so pingganatan sa walay, ningkaya ko masino ilondangan ako nangka na makowa panton nangka. Pagitong kalombayan, ini, ida, ini, itimpo na gisa ko na kaniya bolak na tindaga, ini, magitong kalombayan sa londangan ako nangka, na kapasar di tangga, timpo na gisa ko na, apiya paniya ko mokiti matari kempi dagang kulang gujungguan na ikami ano rabi mawandas. Ini, sa kapamanika olaya. Ini, niya ko mambo tindagan a kagila sa kembanya, tambolo pansi dalem a ola ka bacoba komponga, si kapang ko maniki biyalong a matito a panolakan na noli sa kano pagani banto. Ini, iposang ka sa gona, ana dala so pelambang. Ini, na adan sa ginawa ko, o timpo na gisa ko na, sa misilong si orang ko purito bagembengan. Ati Ila sa kmba niyan a kna di ngka katawan, niyan dn ba so bayo kn sa popolaw, psampaw along kn i panampayat. Di, di ka inod ba ka gonday katalosan a pnggaga, a tmo ba ka di wati ba kami sa galamang kon rka pkatataman ko ibatad rka ko polo sa di ko sra makadn sa sapan iya panoga kata. Di, di ka sayon sinasambala ka so gatali koles. Di ka tmbong niyan ko kanggola, di ko pakasangkolay i kangoda na ginawa ko ptsoya pakamamot, di ko pakasampali, di ka siwatan na batra ko ptsogoda kan ayo. Di, pagilaya ko tindg a timpo na gisa ko na palaw a pakabangan. Di so masla a malamg. Di ipanasang pani ka mota sasang pani ka nayo. Tambolon na niyan ko ngka a timpo na gisa ko na karasi romasay ako. Opama no kalasay, ginawa ngka lombayan na kakoyog a kalasay. Na konan to inaning kaniya ta komba tambongan na kapagkalasay tado. Di, di. Katambong rasa. Iya bo na kna a tangga, na di to gida pakogatan na ta asra pangakanggogoda, so kagana a tanda bayok, na di, nganda ka sakala ito bintangan na mbali ngampi ka mati, na sunod pa i kadalem. Ingan na, apiya ko panawalang, na ko matimbol ko nga baro, na apiya ko penggaganat ko panasang a bitowan, na niya beti nang kuwa nga taw, mito sa bayo ka nga, na di tama ka sa sana, kamatowa ka sa laki, ina, na, kang abo, masalag, na, sa matowa ka sa laki, kaniya ko dn a palapatan, na tig o manga matowa, na pepamangkotan ta nga pan, na ikangoda na ginawa, kaniya ko na mawaga mokit, na omokit so kana ayo, na babagopet kana san, na amataga ta maapangansay, sa kawatamba siguna, tig o labi na ikam, na kabagobago tapan. Na ori pelo ako madana, kaniya da mambo i magasa, na bo na lamato gito ke, sa masalagi da balo, ano panasana. Ito ana, na tambo di pagkasalama, i magasa di da mama, tambo di pagkasabod, ka di manapopolingan, ikalo na nga masala. Anding, anding, na komana to lomayan, na kandadalang ikadan, na kasampilong watang ko milay, ini ibarat ko saya akan, na da pamongka saya ti, da pangka sangkola ai, ka opama bo kaleges, na malangempan na benar. Nah. Mas mapiya ako na papembetigan. Papembetigan. Lato-lato. sa di siran, dami bala sa misibat, sa opama ko karabaw, a di ni kapagayam ka marakel sa kikit. Ina isa sa kikit, darami ko ni pisa kumaga, na tampilong isirungin. Kala ina takilan ni, na siya sa mataw kawa, sa wansa ko na rimbon. Kamay na pansa ko, darami na pansa manatar, enang taran tarunina, na isa na tinawa ko, a manga pagari ko, ya ko makapanaya, sarapati na pansa ko, na me na pansa manatar, sa saborang ko sa rupiah, sorang ko sa Indonesia, ka no makan ko patay, na sa ilan, doon na ko ina ko baro, ando, agi, kami kanyo ina kapanan, ya ko manasamba, tabori sa dinaro, a maparayo a limbang, a komapat sa rinindeta, masanda gano tima, nila mo sa rugi, mapakinang kamarito, maasya, kagon, maasan sa bala-bala. Itira ko ng kama, ina ko sa jalan, sa masang, ko sa tawagan, sa kurakan ko sa kando, ko ika sa ko sa kando. Yan na mataman, na puko kambo sa ubaw, mati ka sa manguda, kay mataya ko sa kanan, karang sa iran. Doan na ko ni pagaron, doon lagi. Nani kayo, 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 Kadar a solotan na pandiga a manggoda niyan a manga masagiyog sa sapinan a mapawag na